I ngak lahlah hi, thungetna i phawkphawk ahi, Paisan pawi hong tung ngawngawng a, i maite tai in ah, a kua khempeuh lungnuam takah i om ding pen i pai te hi. Kum thak kha i mah bangin ah, mihing ai pan ahi zongin, gante ahi zongin, singkungte, vasate pen hong nosuah in ah, kum thak kha pen hong etlawm mahmah ding hi cih pen tua zong i theih ding thu khat hi. Ahih leh i Pa hehpihna tawh tuni-in keimah hih bang thugen dingin zong ci ding ka pha lo pian leh laki ding veve te in ka om a, tu-in ah, i ngaihsutna bangin ah, piang zong om a, a piang lo zong om mah ta leh, hih lai-ah tuni Paisan pawi i sim theihna, i zat theihna thu Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning in ah, Siampi Laibu 23 a neu 4 pan 7. Ina a lai ama gamlak vakna a ni 8 ni in zong thupi tawlngakna mah hi ding a cihna na om hi. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho simnate khempeuh i Pa in thupha hong piaksak ta hen. Kiamna thungetna khat nei phot ning leh. Pa aw, nangmah nong itna le nong i Paisan pawi hong pianna pen i zakzaksa ahi kei ta zongin Israel mite pen thumang lo uh hi. I pa Yahweh in ah amah Abram, a pu Abram pan a kipan in ah Abram pen paikhia in Ur gam ah pai in ci-in ah hih Kanaan gam lam zuan in na paisak a, tua lai-ah haksatna tampi tak, a muh nai lo, a theih nai lo gam ah zin mikhual tangin a pen ta in ah na na om a, a zi nangawn mahmah zong mi khut sungah mi zi mi ta in pia thei ngam zah dong in ah launa linna na na tuak masa hi. Tua bangci tua hiam cih leh amah a paina gam ngop ngam khawng, a paina a kumpite in, a kumpipa in ah a zi mel hoih mahmah ahih man deih ngawh a, amah a thah khak ding, aman zong a zi mel hoih le a thah hoih lam thei ahih ciang a, tua a deih ngawh ding lam zong thei ahih manin ah a zi pen, na sanggamnu hiam a cih leh ka sanggamnu hi mah hi ci. Tua hi leh sanggamnu hi leh na zi hi lo hi leh ka zi ding hong pia in ci-in ah kipia zenzen uh hi. Tua bangah i pa David in ah kong lahna ding gamah pai in ci hi bek a, a lahna ding gam pen zong gen lo in ah tua lam pai in, tua lam pai in ci-in ah pai, pai ciangin ah tua bang teng tuak a, tua santak ah a zi pen a piak ciangin ah, i pa in pen amah zuau gen suak a, tua dan zuau khem. Ahi hang zuau khem ahi lo in ah a pano i tate ama pa unau na na hi in ah tua khua a sanggamnu zong hi veve. Tua ahih manin ah a thah dela manin ah ka zi a ci ngam lo. Tua ahih ciang a tua kumpipa in amah a na luppih ma in ah luppih thei lo in ah a om tak ciangin ah tua kumpipa in pen bang hang hong khem na hiam a cih ciang, hong khem keng, ka sanggamnu mah hi, ka zi zong la hi veve mah ci. Tua tak ciangin ah amah pen pemta cia bangmah nei lo cia letsong tampi tak a ngah nading a tua dan a kha in na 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 sem lo ve. Thah nading, sih nading pan, a zi a tate a sih nading pan ahi zongin ah, pia ngam mawk in ah tua pen panin zong amah zong i pa in paktatna khat na na nei to leuleu hi. Tua ciang nihna ah, a zi tawh hong kiteng in, a zi tekhin zawh ciang, tapa khat bek nei a, tua pen tawh hong bia in a cih ciang tua tawh na bia in ah tua panin zong i pa David ah lawmpa ngahna le upna pu, upna pi na ngah tuk in ah a om a, amah pen i pa David ah thupiakna pan ah, a gam, amah thupiakna gam a teng napi in ama tate, Abraham ta pen Isaac hi a, Isaac i ta Jacob hi. Jacob tungtang ah, Jacob le Esau unau hi napi in Jacob in ah a upa a khem manin ah gimna tampi, thupha ngah hi napi in gimna tampi thuak a lau in ah amah zong ngal a tai hi. Tua ahih manin ah thupha i ngah, a ngah ding mite le a ngahsa mite ciang a nuntakna haksa zong tampi tak om a, tu laitak in eite nuntakna a haksa mun ah i din khak le zong i thuak zawh le thupha hong luang ding cih pen Abraham-te, Jacob-te tungah kimu hi. Tua ahih manin Jacob pen tua bang a om ciangin ah, amau gam ah ci mai ni, kial hong tung a, Egypt gam ah pen kial a tung veve napi in, tua lai ah pen a masi a ci mai ni, a tapa 12 a neihte lakah a nautumpa Joseph pen khemna a Jacob in ah a upa a khem mah bang a, amah zong a tate na khem in ah a tantum pen si lopi a si in kigen a, amah pen Egypt kumpipa inn sung na tungin nuam na sa mahmah ci ni. Tua in zong zetna tampi tak na thuak a, ahi zongin ah Jacob-te in ah tom ngen le ang, kial a tun tak ciangin tua Joseph pen an sal khempeuh a cingpa in an an om laitak tawh kituak ta hi. Tua ahih manin ah tua santak panin ah amaute an hangin ah hong lal mawk in ah Egypt gam ah hong teng mawk hi. I pa David in ah Egypt gam ah teng ding khuan pia lo hi. Abraham tungah, Isaac tungah ahi zongin, a Jacob tung mahmah zong pia lo napi in kial hangin hong lal uh a, tua leitung hauhnate in ah amau a upna uh Judea i pa David in ah mangngilh kha in ah, tua tak ciangin ah Egypt gam sungah gam nem penpen a teng ahih hangin ah haksatna tampi hong om to in a sawt ciangin kum 400 bang sawt ciang tua Israel mite pen minam dang ahih ciang a Egypt mite, Egypt kumpite in salin na na man mangin, salin sila in na khawi mangin, sila na semsak mangin ah tua santak ah okkhe sek cilna khawng zong tua lai hi leh kilawm tuak hi. Okkhe na seksek sak in ah amau inn hoih nono lam in ah tham lo in ah a mipil misiam a kumpite uh han ding suang lian pipi, i man suang cia bel kikei deuh tei vakin a ngol pipi han, han a cing a sung a kuat takteh mihing khat a lum thei ding suang lian tua cia bang han kuang in ah kuatsak a, kongkhak khawng neisak in ah inn bang in ah tua zahta in ah na na semsak in genthei mahmah uh hi. Tua genthei tak uh ciangin amau zong a ei hih bang ding hi lo a ci-in ah kiphawk in ah thu ngen ngen uh hi ci ve. Pasian aw, Pa Java aw, kote honkhia in, hih saltanna pan ci-in zong thu gen uh hi. Tua mah bangin ah i pa in a thungetnate dawng a, Mosi in a khangsak in ah Mosi in tua Egypt leitang saltanna pan paikhiatpih ding. Mosi pen i Pa Java tawh Abraham pen mi khempeuh pa le Pa Java a lawmpa ngah a, Mosi pen kamsang lian pen hi in ah, Mosi tawh a kibang a kiho thei, ei khat le khat kiho thei, ba kiho thei dang om lo in ah Mosi pen tua zahta vangliatna na na piak Israel mite paikhiat nadingin ah vangliatna tawh na paikhiatpih hi. Tua ahih manin a ning a tawn gen zo lo ning man a paikhiat ma, a paikhiat ding ciangin Egypt mite in gimna thuak ngingei uh hi. Gimna nam 10 thuak a, a masa nam thum pen Israel mite in zong thuak khawm veve uh hi. Nam li nam nga panin ah Israel mite in thuak nawn lo a, Egypt mite in thuak in ah a tawpna ah tua tho gimna cih khawng, tho kang gimna, ganhing kul mang cihte ahi zongin, ngialpi gimna cih bang, sisan gimna cih dan na na om toto, tho gimna, tho kang gimna, tuate pen bang hiam cih leh, a lupna tung a an bel sung nangawn a kisihna hangin ah a tuite sisan suak mang, ahih kei leh a tuite uh kaupe lam mang, tho lam mang cih bangin ah a na om ciangin ah tuate khempeuh pen Pharaoh mai-ah i Pa Java in a vangliatna a lahna in tua dan na na hi hi. A tawpna ah ta upa sihna dong hong tun tak ciangin ah hi peuhmah pen ci-in ah i Pa Java in tua teng a hih pen a Egypt mite a suksiat nopna, mawk suksiat thei lo in, a phal loh ding zong a lungkhauh zong i pa in lungkhauhsak mawk in ah, tua ciangah a Egypt kumpipa bek hi lo, a Egypt mi khempeuh hamsia uh in ah, a tawpna tacil sihna dong tung hi. Tacil cih ciangin ah, ta neih masak penpen, ngante in zong a tacil penpen si mang, a vantung mi pai in ah namsau tawh tung lai ni, vat lum mang ahih manin ah tua kumpipa tapa hong kivat hong sih pen mah ciangin ah, manlang paikhia mengmeng un ci-in ah, tua tak ciangin a paikhiat nadingin ah a ngun a khamte uh, a zungbuh a suaite uh mai ni, pia naunau in ah letsong tampi tawh paikhiatsak uh hi. Tua pen paikhiatna i cih, Paisan Pawi i cih pen tua santak ah Israel mite Paisan Pawi tuuno ngoh uh a, Egypt mite in ah kah pawi, tacil sih pawi na nei uh hi. Tua ahih manin amau Paisan ni pen a bip kha hi. Amau Paisan ni ding pen kha 4 zawh 14 ni a paikhia ding ci hi. Tua Zopi kha sungah amau na na paikhia uh a, tua panin ah Israel mite in ah tuuno tawh Paisan Pawi si bawl in ah amaute bangtung sin uh cihte zongin ah vantung mi in an sukkhak loh nangin ah tua Paisan Pawi tuuno a na ngawh uh ciangin ah tua Paisan Pawi tuuno sisan pen kuang sungah koih in ah pukna diah in tua tawh bang hih kongkhak khuam nihte le bangtung zawl zut uh a, tua a kizut lo peuhmah lut in vantung mite ta upa khempeuh a na that hi. Tua ahih manin tua tuuno a kingoh pen bang etsakna hiam cih leh Joshua Messiah eite mawhna tang dingah hong sih ding zong etsakna khat zong na na hi. Tua lai pen zu nuam sa nuam ne mahmah uh hi. Ahi zongin tua zu nuam sa nuam neknate khempeuh le tua nopsaknate khempeuh gam pen i Pa i deihna ngam hi lo ahih manin ah tuate khempeuh paisan in ah amaute Kanaan gam khuaizu le bawngnawi le khuaizu a luanna gamah nuamtakah a teng dingin ah a paikhia ding Mosi le Aaron na kaikhiasak hi. Tua ahih manin tua pen na khang tawntung in ah tua ni pen na phawk un. A khang a khangin na kihilh suksuk un la, hih paisanna pen na mangngilh kei un, na tu na tate tungah na hilh un ci-in ah a na gen hi. Tua mah bangin ah tuni eite in zong tua Paisan Pawi bawl a, tua Paisan Pawi bawlna sungah tuni eite in bangteng i paisan tam cih zong ngaihsut huai e. Tua ahih ciangin ci, na mai nipi bangah i lawm pawl dangte in ah amau thawhkik pawi khawng hong bawl ding uh a, nang na thawhkikna thu na sia dang gen ding uh hi. Tua mah bangin tuni eite in ah i paisan ding bang hiam cih leh i paisan ding a masa a Paisan Pawi Tuithang khua kha mite in a kibawl pen 1979 December kha 23 ni Lepchia ni in ah Lepchia lento nang ding ci-in Tedim gam kha mi khempeuh i thusuak sungah om a, 23 ni, nitak zan 11 le minit 59 kileng ding ci-in ah thusuak om a, tua ngak in ah kiom hi. Ei lua zong tua ngak in kiom a, tua ni pen ngetna tuni tak a en hi a Paisan pawi bawl mah bang a, tua December 23 ni sun a pen thusuak khat om e. Tua ni pen hih bangmah tukhawm ding, biakinn kikhopna pen Sia Hang Khamte inn sang kuata ah kinei hi phot a, hi tua lai mi kitam khol lo ahih ciang a. Tua lai pen kikhopna biakinnte in ah, innteekte in ah pawlpi mite pen vak ding, a lim, a na lim thei penpen tawh vak ding ci. A thusuak nei pan a na lim thei penpen ngen lo ahih ciang a, lawmten nungak nih a nei a huan a kawlkai tosak in. Tua tak ciang a buh le ngatang huan. Tua pen lim lo mahmah. Pada tu kong ngan kang lo vak lo liang zizen a, ne ngei lo kai ciang ua. Ahi hang a inn sungah antang ip lam om lai, ak zong nei. Ahih kei leh sadang zong amau lei zo ding a huan than ahih ciang a. Tua santak i pa in amau ze-et ahih ciang a, a na lim thei penpen a vak ding pen a innteek mi zong thusuak nei ahih ciang a, tua thusuak nei pan gen ngam lo ciang. Tua santak a pen iksik a lengto ding na bang iksik om hiam? Ei Zomite in ah buhsi le aksa mah lim pen a paunak ah i nei ciang maw? Tua buhsi le aksa huan le pen kha lamah om ding, tun tua ci le sa tawh om ahih ciang a, tun kha lamah kia in ah a om uh hi zen hi amau. Hih i min siangtho le Sabbath-te sang zo lo pah uh hi. Cih dan khawng na om e. Tua ahih ciang a, tu Tedim gam sungah kha, tua lepcia a ngak pen khua sagihte lakah Tuithang khua bek a Paisan pawi kibawl a, Muallum khuate kiang, Muallum khuate tungah bel a thusuak neite tungah gupna thu ngen mengmeng un a hun lai a kilen toh mai, na pi na pute a len thei dei ci-in ah amau gupna thu ngen in a nitak mial ciang a, a inn ah, Kha Siangtho in sawn pai uh a, ei kiangah bel a nitak in ah Paisan pawi kibawl in tuuno kihuh in ah, a tuuno ding tang ding in ah, nomau tuu na hi uh ci-in ah sisan mal sagih kuang sungah hih khut me lai ki-at in ah, veilam i seh lai, milet tawh, tua pen tua dan in ah Paisan pawi kibawl hi. Tua pen Kha Siangtho deihna ahih mah bangin ah, tua Paisan pawi a kibawl in ah, kiom a, a lepcia kileng lo ahih manin ah a zing ciangin ah, kikhavah mahmah cih dan hong suak hi. Ahi zong a kilen loh ciangin tua a leng lo mite tungah bang om hiam cih leh thu nam sagih om e. Up ngamna, zumpih ngam, daihpih ngamna, amah hong pai kik ding lametna, ama hangin ah gimna thuak ngamna cihte, nuntakna lukhu ngahna cih leh a ki-it cip thusimte kong lak ding ci-in ah tua Tuithang khua kha mi a ngak mi 10 val khawngte lakah tua dan thu om ciangin kilungkim mahmah lel in ah, kiom hi. Ahi zongin a phomuk teng pen lungkham ahih manin ah kamsangpite omna phaiza pai uh a, tua lai thu dongsak uh a, kamsangpi Ngaih Khan Man tungah bang kici hiam cih leh, Gentile hun bei ta hi, Gentile hun bei ta hi, Israel hun hong tung ta hi, Israel hun hong tung ta hi ci-in ah kamsangpi nu tung pan thu om tak ciang amau zong lungkim takin, ciah in ah Gentile hun bang hiam, bang ding hiam, bang thu ding hiam ci-in ah, nan lungkham mahmah uh hi. Palian tawh ko zong tua a nipi kik kha khat sung khit khawng ciang ka va pai uh leh tua thu ngen a, tua Gentile hun bei ta hi, Israel hun hong tung ding a cih pen tua kum pen tua dan tawh bangci dan lungngaihna tawh hun hong bei in ah sawm, amah December 79, December 23 ahih ciangah kal khat khit khawng ciang 80 kum hong hi ta hi maw. A 80 kum pen lungngaihna tawh kiom a, Israel hun a bang mawk ding hiam kici kithei zo lo hi. 81 kum ciangin Tuithang mah panin ah i pa Zau in ah Sabbath ni tang vo ci-in ah Sabbath tanna thu tua kha mite kipawlna Jerusalem Council Tedim ah, zumpi ah kipuak in tua panin ah Tedim panin ah Sabbath a tang ding le a tang nuam le a tang nuam lo khen ding hong kikhen pah hi. Tua ciangin 81 kum a tua Sabbath hong leng ciangin 82 kum ciangin ah Tuithang ni mah hi, Sia Thuam Hong Lian tung panin ah min siangtho Zauah hong leng hi. Tua pen kha nih sung khawng Zauah kizang bek a, kha nih khit ciangin Zau in kizang leuleu hi. Tua ahih manin ah tua lepcia a kingak Paisan pawi hong bawlsak pen a bang hiam i Paisan cih leh tua a Gentile hun a cihcih pen min a man lo tawh a kikuak tuam ci mai ni. Lai Siangtho sung mai Lai Siangtho a te pen amah mi man na hi a, Kha Siangtho nei lo ciang a, amau a mipil Mangkangte a zui a lak tohtoh ciang uh a, ei pau a i gumpa min a man lo leh, i pa deih ni, Sabbath ni deih pen, Sunday ni a hong laihna uh pen, tua Sabbath le min siangtho hong leng toh tak ciang, Israel hun a cih tua hi ta. Israel hun a cih pen tua hi ciang a, Khamite sungah min siangtho a zang le Sabbath a zang hong om to in a, Sabbath a tang zo lo teng kia, tua ciangin a min siangtho i cih Zavui le Zavah in a khen ni in kikhen ei pen, ei nguak mah suang in Zavah ah i om lai hi. Tua pen bang hang a Zavah om hiam cih leh, Kha Siangtho in a Zavui le Zavah pen i pa min lawhna mihingte a i lawh theihna pen hi mah in, ahi zong Zavah in hong lo leu cin deih zaw ing ci. Zavah in hong lo leu cin deih zaw ing ci ahih manin Zavah in a kilo hi a, tuni Zavah pawlpi ci-in a, Saibawt i ten den pen tua Zavah pawlpi i pa deih min hi. Tua ahih manin pilna tawh a gente in zong pen W pen, Israel hi, Hebrew pau ah W sung om lo ci, ci ahih manin a, mi tampite in a, ko Zavuite tamzaw a ci leh, tamzaw hi uh leh pen Khristian suah ding hi ci ahi zong in. Ahih kei leh i pa deihna i zuih leh bel Zavui sang Zavah hi. Tua ahih manin Zavui sang a Zavah hi zawkna pen, Zavah pen amah Jehovah i cihte pen, thusuak nei masate zong pen kamsangpi mah hi ding ahi. Tua hi ciah Jehovah le Zavah pen ngui khat na na hi ahih manin tuni in eite i paisan ding bang hiam cih pen i paisan sa na hi khin ta a, ci le sa tawh i paisan lai ding pen bang hiam cih i nisim nuntakna ah, i nisim nuntakna i singkhuam kuak ding. Tua pen khatvei le hehna, khatvei le nuamna, khatvei le dahna, khatvei le lungdamna cih dan hong om den. Tua tak ciah i lungsim sungah tua ei pen Joshua tungah kizom hi ta ahih ciangin inn leng pen, ngamleng vui tungah innleng vui kipia i ciangin ei pen ngamleng vui hi-in ah, Joshua pen innleng vui ciah tua Joshua um a i kipia kik tak ciang i gul pen ngam meitei le pia i peh ciangin a pia i pehna nuai-ah a ngam meitei hong selzel bangin ah i ci le sa deihnate hong selzel ding hi. Tuate pen thu ngen a, i kisiansuah ding eimau le eimau pen. Tua hi ciangin Lai Siangtho mun khat ah na hehna uh ni tum lo in ah, ni tum mai na deihsak un ci. Tua ciangin heh ding, heh thei ding, kiang ki nuam thei ding hi. Ahi zong ni tum ma-a i hehnate, mawhnate phiatphiat thei ding pen, tua pen i nisim nuntakna hong selzelzel hi. Tua ahih manin ah hih Joshua Messiah in ah, dena tuuno i cih pen Joshua Messiah cih etsakna ahih mah bangin ah eite i paisan ding pen Joshua Messiah sisan hanga i paisan ding tun nekkhawm an lamah a kalsuan ding hi ta. Tua ahih manin Joshua Messiah i up leh amah tawh sikhawm, amah tawh kivui khawm, thokik khawm i cihcih pen, tua i ci le sa deihnate pen hong selzel pen paikhia zel ding. Bang hang hiam cih leh Peter zong pen, Rabbi aw, nang tungah tua bang zezen hong piang kei hen ci, a bang hiam cih leh kei pen hong kisat ding, gilote khut sung kipia ding, kisatna hong kicilphih ding, singkhuam tawh kikhai ding ci a, a nungzuite kiang nih vei thum vei ngen mawk a, a ngen ciang a Peter in, nang tungah tua bang peuhmah piang kei hen cih dan, tua mangsia phan cih, mangsia phan a ngen ngen lo i cih nam dan a Peter in a cih leh, Satan, ka suikhak ding om kei a cih dan a, tua pen Peter in ah a itna le a deihsakna le leitung ci le sa tawh a man mai ko, tua bang bawlsiatnate kuamah tung tung kei le a ut mai. Ahi hang amah pen a tua thuak ding a, a kizo sang pai ciang a, tuate tung kei a cih ciang ka suikhak ding om kei a cihna, tua dan a i nisim nuntaknate ah, mawhna khelhna a hoih lo i pa ding a, a hoih lote hong selzel ding a, tuate pen thungetna tawh i beisak zel ding hi. Tua pen i paisan, i paisan zel ding hi ci-in ah Paisan Pawi tawh kisai in tuni in eite in i paisan ahi, min man lote hong paisan khin, Sabbath man lote hong paisan khin, pawi man lote hong i paisanna pen Paisan Pawi in pen tangtawng ah a zuite hi a, tuni in i paisan ding pen i nisim nuntakna na om lai veve hi. Tua pen i zawh ding Pa Java Kha Siangtho in a thupha hong pia ta hen, ko ma khempeuh.